Bon bini na nos webinar di awe. Mi nòmber ta Neftali Melfor, mi a siña accountancy, mi tin mas ku dies aña di ervaring den parti di administrashon, anto dor di esei mi ke kompartí ku bosnan tambe un pida di tur lokual ku mi sa yuda otro empresanan kuné. Anto e parti di kostprijsberekening ku verkoopprijsberekening tambe ta un servisio ku mi ta duna pa yuda empresanan kalkulá e preis korekto pa benta di nan produktonan òf nan servisionan. E tópikonan di e webinar ku nos ta bai tin e dos dianan aki ta kiko ta balor di kompra di produkto i servisio, e komponentenan di balor di kompra, kon pa kalkulá balor di kompra, kiko ta balor di benta di produkto i servisio, e komponentenan di balor di benta i kon pa kalkulá balor di benta. Laga nos kuminsá ku e promé parti, kiko ta balor di kompra. Pa kada periodo bo mester puntra bo mes kuantu i na ki preis ta mihó pa bende den e periodo i kua ta e programa di produkshon mas faborabel pa bo empresa. Pa nos por kontestá esaki ta importante pa bo sa e balor di kompra di bo produkto òf bo servisio. Dikon esaki ta importante? Ora bo balorá e bo produkto òf bo servisio, bo ta informashon pa traha un plan optimal di benta i produkshon. Si bo sa e balor ku e ta bal ora bo kumpr'el, Bo por buta bo winstmarge riba, anto e riba bo por bende bo produkto ku bo empresa ta sigui drai. Si bo no sa e balor bo ta djis uit het duim zuigen un prijs pa bo bende, anto bo no sa e ora ku e prijs si ta kubri tur bo gastunan si òf no. Bo tin dato pa kontrolá e proseso di produkshon. Empresanan ku ta hasi produkshon ta bon pa bo sa e preis di kada produkshon, pa bo sa bo e e produktonan, nos ta yama nan grondstoffen, ku bo ta kumpra pa bo traha bo eindproduct kuné. Bo por kumpra nan na diferente otro empresa. Si bo sa e datonan aki, bo sa ku ta mihó mi kumpra na un empresa ku ta bende un tiki mas barata, pero esei tambe ta dependé. Dependé ki sorto di kliente bo ta atraé, bo ta sa ku Mi tin ku kumpr'é un tiki mas barata pa mi bende un tiki mas barata òf si bo empresa ta focus riba ègt kalidat, no ta importá e ora e preis ku bo a kumpr'é. I importante ta tambe ku si bo tin bo kostprijs, bo tin e base pa kalkulá balorá e preis di e benta korekto. Manera mi a bisa awor i kaba, si bo no sa e kostprijs, e balor di kompra di bo produkto òf servisio, bo por buta un preis pa bende e produkto òf e servisio ku por ta mas abou ku e preis, ku e balor ku bo a kumpra e produkto mes. Anto esei no ta faborabel pa bo empresa. Despues di por ta dos tres luna bo ta bien debe, pasobra e prijs ku abo buta pa bo bende bo produktonan no ta sufisiente pa kubri tur bo gastunan. Laga nos pasa pa e komponentenan di balor di kompra. E komponentenan di balor di kompra por wòrdu partí di e siguiente manera, nos tin dos manera pa parti nan. Nos tin e gastunan direkto i indirekto. Gastunan direkto tin direktamente di aber ku e produkto. Manera si bo kumpra un, hende ku ta bende paña, bo a kumpra un. blusa pa bo bende, e gastu di kompra di e blusa ta un gastu direkto. Nos tin tambe gastunan indirekto. Esakinan ta indirektamente relashoná ku e produkto. Bo ta bende blusa, pero bo ta bezig ta hür un lokal pa bo bende bo pañanan. Esei ta gastunan ku tambe bo mester tene kuenta kuné ora di balorá e balor di kompra di bo produkto. E di dos ku nos por parti e gastunan, e komponentenan aki den dje ta e gastunan fiho i variabel. Gastunan fiho ta independiente di e produkshon i òf benta. E ta aplikabel pa henter empresa. Por ehèmpel, si bo tin un trahadó, bo tin un pakus, e trahadó ta idenan E gastu ei ta independiente si el a bende òf kuantu el a bende. Bo tin ku pag'é su salaris na fin di luna. Nos tin e gastunan variabel tambe, ku ta e gastunan ku ta dependé di e kantidat di produkto ku bo ta produsí òf bende. Ora bo ta produsí produkto, Si bo ta produsí, si bo ta traha bijvoorbeeld habon. Si un di e grondstoffennan ku bo ta traha habon kuné ta awa, bo a bisa awa. Eri eigenlijk depende kuantu habon bo traha ta kuantu awa bo a usa pa traha e habon. Dus mas tantu habon bo traha, mas tantu awa bo usa. Menos habon bo traha, menos awa bo usa. Awor ki boso anda puntra boso mes e gastunan aki, esun ta gastu fiho ku variabel, esun ta gastu indirèkt ku indirèkt. E gastunan aki no ta no tin un un ègt un diferensia den e dos tiponan aki. Nan tin un tiki di haber ku otro. Dus, bo por haña bo ku Gastunan variabel por ta dirèkt òf indirèkt. Gastunan ku ta fiho, vast, por ta dirèkt òf indirèkt. E gastunan variabel ku ta dirèkt ta gastunan ku ta pertenesé na un produkto spesífiko. Bo ta traha na un produkto, anto Laga nos keda na e parti di blusa. E bia ki nos no ta kumpra e blusa pa bende, pero nos mes ta kose e blusa. Bo ta paga un persona pa kose e blusanan pa bo. E persona ei e tin un uurtarief. Ban bisa den un dia e persona ei ta kose sinku blusa. Anto e ta traha ocho ora. Bo ta pag'é dies florin pa ora. Bo tin ku konta e ora ei, ochenta florin bo a pag'é pa traha sinku blusa. E ochenta florin ei bo tin ku partié den e sinku blusanan ei, anto kada unu tin nan nan gastu e ora ei ku ta pertenesé dirèkt na e hende ku a kose e blusa pa bo. Grondstoffen tambe ta un un parti ku bo ta mira e mesora den e parti di variabel directe kosten. Esaki ta mas bien pa empresanan ku ta produsí, manera Lovers, Kortijn IJs. Nos ta tin fabrica di traha habon tambe, mi no sa ku nos tin ainda, pero fabrica di traha habon tambe, nan tin e grondstoffennan, nan ta cumpra e grondstoffennan, anto nan sa ku kada habon, kada ijs, kada juice ku nan traha ta usa tantu di kada grondstoffen. Nos ta yama nan grondstoffen, pero no ta necesariamente nan ta bin for di gewoon tera. Nos tin tambe variabele indirecte kosten, gastunan variabel pero ku ta indirect. Esaki ta gastunan ku no por wòrdu kalkulá pa un solo produkto. Manera bo tin lijm, bo tin tape, koriente. Bo no por kalkul'é fásil pa un solo produkto. Manera tin empresa tra buki, e kaf tin ora nan ta usa lijm pa e bukinan. Bo no por konta spesífikamente kuantu mililiter òf kuantu liter di lijm bo a usa pa kada buki. Esei ta gastunan variabel indirèkt. Bo tin bo vaste direkte kostonan tambe, gastunan fiho ku ta direktamente. Gastunan ku ta wòrdu hasi pa traha spesífikamente un sorto di produkto. Bo tin mashin, Aqualectra tin mashin ku ta produsí koriente. E mashinnan ku ta produsí koriente ta koriente so nan por produsí. Dus, e gastunan aki ta vast, anto nan tin direktamente di haber ku un solo produkto. Bo tin bo gastunan fiho ku ta indirèkt tambe. Gastunan ku ta wòrdu hasi pa traha mas ku un sorto di produkto. Un voorbeeld fásil ta salaris di un direktor di un empresa ku ta bende diferente sort di produkto. Bon bo bisa ku ta e produkto ei a paga e salaris di e direktor. E direktor ta manehá e empresa. Anto e empresa aki ta bende diferente sorto di produkto. Dus su salaris tin di haber ku tur e sorto di produktonan òf servisio ku e empresa ta bende òf duna. Awor aki ku nos ta parti e gastunan den variabel, fiho, direkto ku indirekto, mi ke pasa ku boso riba un par di e gastunan ku mester tene kuenta kuné ora ku ta kalkulá balor di kompra. Balor di kompra so no, balor di benta tambe. Nos tin e produktonan, grond en hulpstoffen, arbeidskracht, duurzame productiemiddelen, grond, diensten van derde, belastingen ku rente. Dikon mi ke pasa riba e gastunan aki ku bosnan? Pasobra hopi hende ta pensa ku mi ta bende produkto, mi tin ku wak m'a kumpra e produkto pa 25 florin, mi tin ku wak pa mi djis bende riba 25 florin anto esei ta mi ganashi. No, no ta bèrdat. So tin hopi kos mas ku bo tin ku tene kuenta kuné, gastunan ku lo bo tin ku paga. Anto un gastu ku ta hopi importante ku hopi hende no ta tene kuenta kuné ta belasting. Laga nos kuminsá na e promé gastu, ku ta un gastu basta fásil, ku ta bo produktonan. Bo produktonan bo ta kumpra nan pa bende. Esakinan ta produktonan ku eigenlijk bo ta kumpra pa bende. No ta pasa niun proseso di transformashon den bo empresa mes. Beni manera bo kumpr'é, asina i bo a bend'é. Bo no a kambi'é. Huntu ku e produktonan aki tambe tin empresanan ku ta duna servisio so. Servisio nos ta kalkulá benta di ora. Bo por haña empresa ku ta bende produkto plus servisio tambe, manera tin empresa ku ta bende airco, pero nan ta duna e servisio di instalá e airco tambe. E ora i ora ku bo ta kalkulá kiko bo ta bai kobra bo kliente, bo tin un tene kuenta ku e produkto plus e servisio tambe ku bo ta duna. Hopi empresa ta bisa bin kumpra e arko seka mi, anto mi ta instal'é gratis pa bo. Esei ta un stunt di marketing, pasobra e gastu di e servisio ei, pasobra wak, tin un Trahadó di nan ta bin bo kas bin instalá e airco. E trahadó ei, e si tin ku paga e ora ku el a bin instalá e airco. Dus, den e den e preis ku el a kobra bo di kumpra e airco, El a tene kuenta ku esei tambe kaba ta p'esei e por bisa bo bin kumpra airco serka mi, anto mi ta laga nan bin instal'é, mi ta instal'é gratis pa bo. Pero abo ta pagando e servisio ei keriendo ku ta balor di e airco so bo ta paga. Nos tin gastunan tambe di grond ku hulpstoffen. Esaki ta mas bien pa empresanan ku ta produsí, productiebedrijven. Bo tin ku tene kuenta ku no ta e grondstoffen so ku bo a kumpra ku ta letterlijk esei bo ta usa pa traha e produkto, bo tin ku tene kuenta kuné den bo prijs. Pasobra bijvoorbeeld, bo ta kose blusa, bo ta kumpra un òf ban bisa dos meter di di paña pa bo kose e blusa. Pero e blusa ei no ta usa dos meter di paña kompleto. E ta usa ban bisa un meter dri kuart. Esun un kuart ku a sobra eigenlijk bo no por hasi nada kuné. Pero bo tin ku tene kuenta kuné si den bo preis, pasobra bo a paga p'e. Bo tin ku tene kuenta tambe ku tin ora, ora ku bo bai traha un produkto no ta tur be ta sali bon. Tin be e produkto ta sali un tiki schuin so of un tiki malu ku bo por bende na un prijs mas abou of tin ora e ta sali asina malu ku ta tira bo tin un tira afó. Segun ku bo ta bezig ku bo bedrijf, ku bo empresa, segun tempunan ta bai ku bo ta warda tur e datosnan ei, Bo por kalkulá tambe ku pa kada dies blusa ku mi tra, unu ta wòrdu tirá afó. Esei ta un voorbeeld sí. Kòrda bon. E parti di hulpstoffen ta bai mesun kos ku e parti di grondstoffen. Hulpstoffen, por ehèmpel, ku bo ta usa ora ku bo ta traha un ku bo ta kose un blusa ta bo ta usa hilu. Dus hilu pa kose un blusa ta parti di hulpstoffen. Anto e grondstoffen ta e tela. Mas gastu ku nos tin ku tene kuenta kuné ta e arbeidskracht. E parti di arbeidskracht aki tambe hopi di nos ku tin un empresa eenmanszaak no ta tene kuenta ku nos ora ku nos ta traha pa nos mes. Esei tambe nos tin ku tene kuenta kuné. No ta pasobra ta bo empresa, esei ke meni ku ya, mi tin ku paga niun hende, mi ta buta un prijs mas abou. No. Pasobra bo tin ku kome, bo ta trahando pa empresa, bo tin ku kome, bo tin ku paga bo gastunan. Ke meni tene kuenta ku esei tambe. Ora bo hasi un análisis di tempu, ora bo tin trahadó, bo tin dies trahadó. Tur e dies trahadónan aki ta laba outo pa bo. Bo tin ku konta kuantu outo nan a laba pa dia, anto partí den nan kuantu ora nan ta traha tambe pa bo por saka afó ku e balor di e arbeidskracht pa ora ta kuantu. Kuantu sèn lo mi bai paga e hendenan aki? Ora bo nos no por paga nan menos ku minimum loon. Bo paga nan, bo kuminsá na minimum loon, esei eigenlijk ta e parti ku bo tin tene kuenta kuné den e balor di benta òf e balor di kompra. Pasobra bo ta kumprando un servisio seka nan. Maske eigenlijk esakinan ta ègt den loondienst seka bo, ke meni bo ta paga belasting pa nan, nan ta riba payroll. Mesun kos ta tambe ku ora bo ta bai traha un jaarrekening. Un jaarrekening, pa bo yega na e jaarrekening tin diferente stap pa bo dal. Pero bo tin ku tene kuenta ku esun, e trahadó ku ta boek e gastunan pa bo òf e bentanan pa bo den e servisio, su uurtarief no ta mesun kos ku esun ku ta kontrolá, no ta mesun kos ku esun ku ta stel op e jaarrekening. Dus bo tin ku tene kuenta ku kada hende su balor tambe, nan uurtarief. So, no ta konsehabel si bo ta hasi administrashon pa un empresa laga un hende ku su uurtarief ta shen florin pa ora hasi e parti básiko ei pa bo. Pasobra kuantu sèn abo bo kobra bo kliente te bo paga e hende ei shen florin pa ora. Dus bo no tin ku wak ku, bon, ami ta paga hende shen florin pa ora, mi tin mi otro gastunan e ora i mi ta kobra e pres aki shen i sinkuenta florin pa ora. Anto ta un empresa chikito ta e no tin hopi hopi transakshon. Dus esei tambe nos tin ku tene kuenta kuné. Nos tin ku tene kuenta tambe ku nos duurzame productiemiddelen. A kopi di e palabranan mi ta laga nan na hulandes dikon? Pasobra ora ku bo bai hasi bo administratie, ora ku bo bai hasi e berekeningen aki, si bo bai Google tambe bo ta haña nan na hulandes. Bo no ta haña nan na papiamentu. Si bo sinta ku hende ku ta hasi administratie pa bo òf un hende ku ta bin splika bo, e ta duna bo e palabranan aki na hulandes òf na ingles. Mayoria be na hulandes pasobra nos na Kòrsou nos ta usa hulandes hopi. Ta p'esei hopi dje palabranan mi ta laga nan na hulandes. Pero e palabranan aki mi ta splika nan gewoon kiko nan ta na papiamentu. Wanneer duurzame productiemiddelen e karakteristikanan di un duurzame productiemiddel ta ku e no ta gasta den un usa, sino despues di usa den diferente proseso di produkshon e ta gasta. Esaki ta eigenlijk bo mashinnan ku bo ta usa, kòrda riba bo outo tambe. Anto pa nos por kalkulá e gastunan ku nos tin ku kalkulá huntu ku pa balor di kompra di nos produkto òf nos servisio, nos ta yama esaki afschrijvingskosten. So kada be ku bo usa e productiemiddel aki, su balor tambe ta baha. Por ehèmpel, un empresa ku ta produsí buki. E por prende, e por prende hopi buki pasobra e ta kumpra e mashinnan grandi. Pero despues di un temporada e por sigui prende mas. E mashin ei e tin ku kambi'é. Dus si bo a tene kuenta ku esei for di kuminsamentu, e ora ora yega su tempu ku tin ku kambi'é, bo tin e sèn di spar. Wak, afschrijvingskosten eigenlijk nos ta us'é den administrashon, e ta un gelegenheid eigenlijk di belasting, pa bo paga ménos belasting. Pero ami lo konsehá e afschrijvingskostennan ku bo ta buta ei, pa bo paga ménos belasting, wak ku bo por spar e sèn wèrkelijk tambe. Bo ta but'é den un reserva ku ora ku e mashin ei no por mas, bo tin e sèn i di spar pa bo por kumpra un mashin. Ku no ta un fiansa bo tin ku bai hasi. Anto dor ku bo a kalkul'é, bo a tene kuenta kuné ora di kalkulá bo kòstprijs, esei ke mendi ku e sèn ei bo tabata hañ'é ora ku bo ta bende bo produkto òf bo servisionan. Ku bo por a sak'é bo ta un banda pasobra bo a kalkulá bo kòstprijs asina bon ku tin tur e kosnan aki den dje ku bo ta paga bo gastunan, bo por spar tambe pa e afschrijvingskosten. Anto plus bo tin bo bo tin bo ganashi. Un parti tambe ku hopi hende no ta tene kuenta kuné ta grond, pero hopi di nos tambe nos no ta us'el. Un tereno eigenlijk, un grond, e no ta pèrdè balor. Ta p'esei nan ta yam'el e eeuwigdurend productiemiddel. Pero e no ta pèrdè balor tur osten ku e ta wòrdu usá pa un vestigingsplaats, ke men di bo tin bo car wash riba dje òf bo tin bo ba buta un un gebou riba dje, anto i den nan bo ta hasi bo produkshon, bo ta bende bo kosnan. Pero, bo tin ku tene kuenta ku si ta hür bo ta hür e tereno, bo mester kalkulá esaki tambe den bo preis ku bo ta bai bende. Wak, tin ora bo sa anda tende mi papia di preis di kompra i preis di bende. Wak, eigenlijk, den e preis di bende tin tur esakinan. Mi kere djaweps nos lo bai papia riba esaki si. Tin tur esakinan. Ta p'esei den e prijs di bende tin e parti di balor di kompra tambe. E parti di grond hopi di nos no tin ku tene kuenta kuné. Pero bo tin ku wak tambe si un beki mi ta yega na e parti di rente ku si bo hasi un fiansa tambe pa kumpra e tereno ei, tambe bo tin tene kuenta ku e rente, ku e interes. Diensten van derden. Hopi be nos ta hasi uso di servisio di un tersero. Manera nos ta bende kuminda, pero nos ta laga un otro hende parti e kumindanan. E hende ei ta kobra. Nos tin ku tene kuenta ku loke e tambe ta kobra. Nos tin un negoshi, pero hopi di nos produktonan nos no tin nan den e gebou ku nos mes a hür. Nos ta hür un parti apart pa warda nan. Esei tambe bo tin tene kuenta ku nan. Eigenlijk, si bo wak e bon, tur gastu ku bo tin di bo empresa, bo mester tene kuenta kuné ora bo ta kalkulá balor di kompra i balor di benta. Pasobra wak, ta dor dje esei bo ta haña eigenlijk e entrada pa paga tur kos. No pensa ku m'a kumpr'el, mi ta bolbe duna e mesun voorbeeld, m'a kumpr'el pa 25, mi ta bende 30, anto e sinku florin ei eigenlijk tin un paga mi gastunan. No, bo tin ku tene kuenta ku m'a kumpr'é 25, mi sobrá gastunan pa kada un produkto ta sinku, Eri mi tin ku bende 30, mi tin ku bende 30 no, eri mi balor di kompra ta 30, anto riba dje mi ta buta mi ganashi. Mesun kos tambe un voorbeeld. Mi tin un garashi, mi ta drecha outo. Pero eigenlijk ami por service auto so, mi por dre, mi por service so. Pero m'a mira ku tin un parti ku mester wòrdu di las. Mi ta mand'é bai las na un otro garashi, mi tin ku paga e garashi. Ta p'esei hopi be ora ku un hende yega serka bo pa un servisio òf un produkto ku bo mes no a balorá ainda fi kuminsamentu kuantu bo ta bai bendé, no duna preis mesora. Bis'el ku wak, mi tin ku wak. Kuantu kos mi tin ku hasi, kon e produkto a bini, kon mi tin ku lag'el, Anto djei nana mi por duna bo un prijs. Pasobra fei ora e kuminsá bo ta bira bis'el mi ta kobra bo shen florin p'e kosi. Dis p'e no bai seka otro hende. Bo habi'el haña ku un kos ta kibra idenan, un kos ku bo mes no por drecha, sea ku bo tin ku bis'é no, bin tum'el e manera ta bek, òf bo tin ku inb'é pa un otro hende, anto por ta e hende i a kobra bo 150 pa hasiel. Komo ta hasi awor? Bo tin ku saka èkstra 50 di bo mes pa paga hende. Anto eri abo no a gana nada. Ni e servisio ku bo a duna, ni e trabou ku bo a hasi no a wòrdu pagá. Dus bo a traha por nada plus bo ta tin pèrdida. Dus tene kuenta ku esei. Un parti hopi importante ku hopi di nos no ta tene kuenta kuné ora di balorá nos produktonan ta e parti di belasting. Belasting kon ku bo hasi, bo bula riba kai abou, bo mester pag'é. Anto e tene kuenta kuné tambe den balor di kompra i benta. No ta bo omzetbelasting so. Mi ta papiando aki di e omzetbelasting ku abo ta paga, eh, ora ku bo kumpra e produkto. Pasobra esun ku ora ku bo ta bende e produkto, bo ta gewoon buta e seis, seta, 6%, 7%, 9% riba dje, anto bo kliente ta pag'é. Bo tin ku tene kuenta tambe ku bo invoerrechtennan. Mi ta kore kumpra un un produkto for di Merka, bon, nan ta tin baratio, $5 so. Ba yega na duana aki bou nan ba bisa hende ku $5, ai mi ta male ku 2.5 mes, mi tin ganashi riba dje. Òf mi ta male ku 3 mes, mi tin ganashi riba dje. Mi ta kumpr'é $5, mi ta bend'é 15. 15 florin. Ora ku e e produkto yega Kòrsou, duana ta konta pa bo e balor di kompra, e ta konta tambe pa bo e transportkostennan, anto riba dje e ta buta su invoerrechtennan, ku por sali bo hopi mas tantu ku e $5. Dus ora bo ta bestel kos djafó tambe pa bende, preferibel si bo pasa serka duana tuma e lista di kinan persentashenan di invoerrechtennan ta lo ta bon. Ya bo tine ku ta kla tambe kaba pa bo sa. Ta puntra nan tambe kon nan ta kalkul'é. Bo tin bo grondbelasting tambe. Nos no ta bai papia ma butele si pasobra mi tin hende ku por ta ta pag'ele, manera hendenan ku ta hür kas tin e parti di grondbelasting tambe den. Pero hopi di nos no ta, e no ta kom voor eigenlijk pa nos empresa. So, aparte di eseinan, tin e belasting riba ganancia, winstbelasting. Pero esaki bo ta pag'é solamente si, si bo tin ganashi. Bo tin ku tene kuenta ku e promé parti di e belastingnan aki, dus e belasting riba produkto i servisio, e ta subi bo balor di kompra. Mesun kos ku mi a splika bos na awor, ora bo stan kumpra e $5, bo tin ku paga invoerrechten, e ta subi. Bo gastu ku bo a kumpr'el, mesun kos ku bo balor di kompra a subi. Ta p'esei bo tin ku tene kuenta ku e parti di belasting. E lastu ku mi ke papia ku bosan riba dje ta e rentekostennan. Hopi be nos no ta tene kuenta ku e kostennan aki tampoko, gastu di interes. Nos no ta tene kuenta kuné. Pero bo tin ku pag'é. Basi un fiansa pa kuminsá bo negoshi. Bo tin ku paga interesi tambe. Esei tambe ta un parti ku bo por kalkul'é lo ta hopi bon. Ya e ora i despues bo no ta haña bo pèrtá. Ku segun bo, bo tabata hasi ganashi pero bo tin ku bai paga interes. Dus e gastunan aki mi kier a papia kuné, mi kier a papia over di dje, pasobra hopi di nan nos no ta tene kuenta kuné. Nos gusta tene kuenta gewoon ku m'a kumpra e produkto tantu, mi ta buta mi ganashi riba dje anto mi ta bend'é tantu. No, bo tin ku tene kuenta ku hopi otro sorto di gastu. Servisio tambe duna bo mes e balor ku bo sa ku bo tin pa ora. Bo no a bai skol bai siña por nada. Bo tin ku wak tambe ku ki sorto di kliente bo ke. Bo ke klientenan ku ta keda bini pasobra bo ta duna kalidat òf bo ke tur kliente ku bini? Kiko bo ke wòrdu kòrdá p'e? Pa bo kalidat òf pa kantidat ku hende por yega kumpra henter ora bo tin? Tur eseinan bo tin ku tene kuenta kuné tambe. Laga nos bai pasa awor riba e parti di kon pa kalkulá balor di kompra. Nos tin den administrashon tres manera pa kalkulá balor di kompra. Nos tin e integrale kostprijs, kostenplaatsmethode ku activity-based costing. Awe mi ta bai papia over di e integrale kostprijs so. Dikon? Kostenplaatsmethode ku activity-based costing, mayoria beta bedrijfnan grandi ta us'é, bedrijfnan ku tin afdelingnan ta us'é. Anto esun di mas fásil pa bo usa ku tòg bo por yega na balor di kompra. Bo por yega na un reële balor di kompra ku ta mas fásil ku bo mes por hasi pa e integrale kostprijs. Wak, e kostenplaatsmethode ku activity based costing hopi be ta empresanan grandi anto nan tin un hende ta trapa nan di administrashon. Ku ègt ta siña e kosnan aki. Ku a siña tur e metodonan aki pa pa kalkulá. Laga nos pasa pa integrale kostprijs. Integrale kostprijs ta un metodo fásil pa kalkulá balor di benta di un produkto òf un servisio. Esaki ta nifiká ku tantu e gastunan integral ta nifiká ku tantu e gastunan fiho komo e gastunan variabel ta wòrdu inkluí den e preis. Esaki ta duna bo un bista mas realístiko di e gastunan. Pa kalkulá e integrale kostprijs bo mester sa e total di gastunan fiho, e produkshon normal i tambe gastunan variabel pa produkto. Si bo no sa e gastunan variabel pa produkto, si bo sa e totale gastunan variabel, esunnan total, bo mester tambe tin e produkshon real. Ke men di, pa e gastunan total aki, kuantu produkto m'a traha. Laga nos pasa pa e komponentenan. Ma papia awor di vaste, variabele, normale ku aki den mi tin werkelijk, pero e produkshon real. Vaste ku konstante ta mesun kos. Mi ta usa konstante aki dennan dikon pasobra e formula tin C aden di konstante pa bo san sa unda e C a bin. E gastunan vast ku konstant ta gastunan periódiko ku no ta kambia ora produkshon òf benta kambia. Esei nos a pasa den aworati kaba. Variabele kòsten ta gastunan ku ta kambia pareu ku kambio den produkshon òf benta. E normale hoeveelheid pa por repartí e gastunan fiho den produkshon benta mester di un kantidat básiko. E normale hoeveelheid bo por hañ'ele dor di keda un par di luna den produkshon òf den benta. Bo ta sa ku gemiddeld pa luna e normal ku mi ta bende ta tantu. Den bo tin ku e tur e bentanan di tur e lunanan bo ta nan huntu, partiele den e tantu lunanan, bo ta haña un gemiddelde. Si bo no por warda tantu asina tambe bo por hasi un prognose. Bo ta wak e otro bedrijfnan den bo branch kuantu eigenlijk nan sa bende, bo ta kue un gemiddeld, bo ta us'ele pa bo tambe. Bo ta draai kuné e aña aki, anto bo ta kompar'é e ori ku e werkelijk. Pero bo sa pa siguiente aña ku eigenlijk ami su empresa ta un tiki mas altu òf un tiki mas abou òf e normale ku mi a usa ei e ta bon. E werkelijk hoeveelheid e mes ta bisa pa su mes en kantidat eksakto ku a wòrdu produsí. Wak, mi ta papia hopi over di produkshon, pasobra e parti di servisio, e parti di servisio eigenlijk nos tin ku wak nos uurtarief. Pero no uurtarief so, ku tur e otro gastunan tambe. Pero ora bo ta produsí bo ta usa mas tantu e formulenan aki. Ya, dependé tambe si bo ta duna diferente sorto di servisio, tambe ta bon pa bo hasié. Ya bo ta sa ku kua servisio ta esun ku eigenlijk ta usa mas tantu, un voorbeeld, ta usa mas tantu koriente. Ku bo a bisa e otronan tin ku paga tambe pa e, pa e uso di koriente ku e ta usa pasobra bijvoorbeeld bo tin un kapsalon, bo ta laba kabei, bo ta straight kabei, bo ta hasi tur eseinan. Ora ku bo ta straight kabei, bo ta usa un tiki mas tantu awa ku ora bo ta laba kabei. Bo no por konta e awa presis kuantu awa bo ta usa, pero bo ta usa mas tantu awa si. E preis e ori di straight ta mas haltu ku e preis di laba kabei. Pero bo tin ku tene kuenta ku e preis di straight bo no por te hopi altu tambe pasobra e ori nan ta bisa no mi ta bin ta muchu sèn. Anto tin ora bo por laga e preis di straight un tiki abou, pero bo tin ku kalkulá e ori ku den e preis di laba kabei bo tin ku bot'é un tiki mas altu tòg pa bo por kompersá, kompensá, e parti di straight. Laga nos ban hasi un kalkulashon. Of na mi mustra bosan e formula prome ku nos ta usa. Tin dos formula ku nos ta usa. Uno ta ora ku bo sa e variabele kostennan per produkto. Anto e otro ta ora bo sa e total variabele kostennan ku bo mes tin ku bai kont'é den per produkto. E prome IKP ta integrale kostprijs. E prome ta e totale vaste kostennan partí den bo normale hoeveelheid plus bo variabele kosten per produkt. Esaki bo ta usa ora ku bo sa kaba e variabele kosten per produkt. E otro ta e totale vaste kosten partí den bo normale hoeveelheid plus bo variabele kosten partí den bo werkelike hoeveelheid. Afkorting di e totale vaste kosten ta C. Den administrashon nos usa C. Ta p'esei mi a duna bo sa e parti tambe di vaste kosten ta konstante kosten. N ta normale hoeveelheid, V ta bo variabele kosten, W ta bo werkelike hoeveelheid. Fásil. Laga nos bo hasi un kalkulashon. Nos tin un empresa, empresa pen, e ta traha pen. Su gastunan fiho ta 10,000. Su normale hoeveelheid ta 2000 pen. Esakinan ta pa luna. Den e voorbeeld aki, pa luna. E sorto di pen aki anto e ta usa asina. Gastu variabel pa produkto ta tres florin. Si nos usa e formule promé, pasobra nos sa e variabele kostonan pa produkto, e ta bira bo totale gastunan fiho, ku ta 10,000, partí den bo normale hoeveelheid, ku ta 2000, ku ta sinku florin, plus bo variabele kosten per produkt, ta tres florin, ta sali ocho florin. Dus, e gastu ku bo a usa, òf tur e gastunan ku bo a usa pa ku trahando 2000 pen pa luna ta ocho florin pa kada pen. Mi sa ke ta un tiki altu pa pen, pero ta un voorbeeld e ta. Of den e empresa ki nan ta traha pen na man. Nan ta usa mashin pa traha pen. Laga nos usa e otro formula. Mesun empresa di pen, su gastunan total ta 10,000, normale hoeveelheid 2,000, su gastunan variabel ta 15,000, su werkelijke hoeveelheid ta 2,500. Mesun kos ku awor i nos ta ku e gastunan fiho, partié di e normale hoeveelheid ta sali sinku, Nos ta kue nos gastunan variabel i den mi tin un fout, e mester 15,000, no 25,000. 15,000 partí den 2500 ta sali seis. Sinku ku seis ta 11. E dos voorbeeldnan aki ta hopi básiko, pero m'a mustra bosan djis pa bosan wak kon ta usa e formulanan. So, ora bo wak den bo empresa mes, Bo vaste kostennan ta varia hopi, depende ki sort di empresa bo tin. Tin empresa ku tin rente, tin empresa ku tin òf interes, tin empresa ku ta paga hür, tin empresa ku tin trahadó pero tin empresa ku no tin trahadó. Loke ku bosnan por hasi ta wak den boso empresa kiko ta tur e gastunan ku bo tin. Anto segun e informashon ku mi a duna bosan kaba, wak unda bo por ubiká kada gastu. Kada gastu ta kai den ki parti? Laga nos ban bek. Mi ke djis pasa riba e parti aki ku bosan a trobe pa bosan por komprondé e sorto di gastunan ku bosan tin bou di kua bosan tin ku ubiká nan. Pa ora bo ta konta tambe bo bo usa e formula pa bo por konta, bo usa e korekto. Ta p'esei hopi be tambe si bo mes ta bai hasiele, hasiele. No duda pa hasié, hasiele. Anto kaba bo ta laga un hende ku sa sinta ku bo hasiele òf kontrol'é pa bo. Dikon? Si bo mes hasiele, bo tin e ervaring kaba. Anto si bo hasi un fout, bo por puntra ta dikon. Ya ora bo por komprondé. Si bo si bo empresa haña un gastu nobo aserka, bo sa e ora i unda pa ubiká kada gastu. Nos tin korabon kuater. Nos tin e variabele direkte kosten, ku ta e gastunan ku ta pertenesé na un produkto spesífiko. Mi ke duna boso un voorbeeld di servisio, pero servisio ta keda bin bek riba e parti di uurtarief. So, ora bo duna servisio, ta bo kennis bo ta bende. Loke ku bo sa bo ta bende. Ke men di parti di bo bo ta bende. Ta p'esei duna boso mes balor. Bo no a siña por nada. No wak ku esun i bandanan djis pasobra e ta hasiel pa sinkuenta florin, mi tambe ta hasié pa sinkuenta florin. Pasobra bo no sa ku por ta e por hasiel pasobra e tin un salaris vaste i a bandanan. Òf e tin mas entrada. Òf e di mester hasié mes pero e ta hasié djis pa haña un entrada èkstra. Abo tambe bai kompará bo mes kuné. Despues ta bo ta kue sinkuenta florin i bo tin ku sera bo empresa, bo no duna servisio mas paso e no ta bai. Anto ora ku bo ta traha pa bo mes, ku bo no ta mira bo empresa ta bai dilanti, den kuminsamentu no ta mesora bo ta mira ganashi. Pero si bo no ta mira bo empresa ta bai dilanti, e ta buta bo wanta un ratu, pasobra bo ta traha duru. Meni duna bo mes e balor ei. Bo tin bo variabele indirecte kosten tambe. Esaki ta gastunan ku no por wòrdu kalkulá pa un solo produkto. Manera ami ku ta duna servisio di atministrashon, un gastu ku mi tin ta mi kòmpiuter ku lèptòpnan. Mi ta usa nan pa tur servisio ku mi ta duna. Pero mi tin ku kalkulá e gastunan di nan tambe pasobra despues di dos, tres aña mi no por usa nan mas. Nan a bira muchu slow. Anto si nan bira slow, e kalidat ku ami ta duna komo servisio mi no por dun'el. E kantidat tambe di hende ku mi por yuda pa dia mi no por hasié. Bo tin bo vaste direkte kosten tambe. Gastunan ku ta wòrdu hasi pa traha spesífikamente un sorto di produkto. Kalkulá esaki tambe bon. Dikon? Pasobra manera e mashin ku ta produsí koriente di Aqualectra ei, si Aqualectra keda drei ku e mashin ei sin a konta e gastunan ei den e tarifa ku e ta kobra nos, e no tin un reserva pa ora e mashin ei bisa ku te aki m'a yega pa bai kumpra un otro. Anto ki ta pasa si e no por kumpra un otro? Nos tur ta rabia na Kòrsou aki sigur. Nos un por sigui duna servisio, nos un por bende produkto, pasobra kada bes no tin koriente. Pa bo mira ki balor kada un dje komponentenan aki tin. Bo tin bo vaste indirekte kosten, gastunan ku ta wòrdu hasí pa traha mas ku un sorto di produkto. Hopi bes esaki tambe ta importante. Dikon? Pasobra tin bes bo ta kumpra un mashin, esaki ta un otro voorbeeld, bo ta kumpra un mashin ku ta traha diferente produkto. Si e mashin e kai afó no, bon bo bisa ku an mi ta bendiendo un par di produkto si anto esei no. Ta nada e ora i bo no ta bende. Dus tene kuenta ku esei tambe pa mas ne e mashin kai afó. Por ta bo tin un reserva ku tur os tin la bai drecha òf ta drecha no por drecha mas, mi por kumpra un otro. Mesun kos ku e salaris di direktor tambe. E direktor ta manehá henter e empresa. Si e direktor no manehá, kosnan por brua. E tin e, manera nos ta bisa, e helicopter view pa por laga e empresa kana bai kaminda e mester bai. Wak, loke ku bosnan por hasi ta sinta ku bo jaarrekening of bo administrashon, bo tabatin un administrashon chikitu, bo mester tin sikiera un winst en verliesrekening ku tin bo tur bo gastunan, kada un dje postnan di gastunan ei, wak una bo por ubika nan. Anto eri bo ta komprondé mas mihó tambe dikon ora ku mi kumpra un produkto barata asina lo mi tin ku bendé mas karu, hopi mas karu, dos, tres bia mas karu. Pasobra tin tur e gastunan pa bo yega pa bo por a bende e produkto ei. Anto si bo por komprondé, si bo por komprondé tur e komponentenan aki, bo por laga bo empresa krese. Bo no ta bezig ta stuur bo empresa gewoon djis pa kumpra bende pa mi por haña paga gewoon loke ku mi tin ku paga anto pa mi por haña kome. No. Nos tur ke un empresa duradero. Nos ke un un empresa ku ta krese. Un par di tips ku mi por duna bosnan pa bai kuné awe ta. Ora ku bo ta bai kumpra, ora ku bo ta bai kumpra produkto pa bo bende, hasi bo onderzoek. Buska promé sa ku si mi kumpra na e empresa aki, mi ta kumpr'é barata pero ménos kalidat. Si mi kumpra na esaki, mi ta kumpra karu pero e kalidat ta mas mihó. Tin empresa tambe ku ta bende mas barata anto ku e kalidat tambe ta bon. Un tip ku mi no tin ku ta aki riba nan ta tene kuenta ku ora nos ta kumpra di afó pa bin Kòrsou kuné, tene kuenta ku e material tambe. Nos klima ta hopi kayente. Bo tin ku tene kuenta ke si por ta na Europa e ta bai largu, pero na Kòrsou no. Dus, bo no por bisa paso hendenan ta kumpr'é tòg na Europa tantu sèn, mi kumpr'é li mi bend'é tantu sèn aki bou nan tòg hendenan lo ta kumpr'é. So tin hende ta wak kalidat. Bo tin ku wak tambe ki sorto di kliente bo ke. Kiko ta bal mas pa bo empresa? Kiko ta definí bo empresa? Ku bo ta bende kalidat òf bo ta bende kantidat? Pa kada un dje esakinan tin hende ku ta kumpra. Tin hende ku ta wak kalidat, tin hende ku no ta wak kalidat. Tin hende ku ta wak ku mi ke, mi mester yega kumpra basta di e di e produkto aki. Mi mester di hopi dje produkto aki. No tene miedu ora ku bo ta buta preis pa bo produkto, bo sa balor. Bo a kalkulá e balor. Mi no ta bisa bo ku tin ora bo por baha bo preis, pasobra bo tin ku wak eigenlijk merkado tambe, bo tin ku wak den bo branch tambe. Pero hasi bo kalkulashonnan fei promé, promé ku bo kuminsá buta preis. Pasobra si bo buta preis fei kuminsamentu tambe, bo buta preis fei kuminsamentu 25 florin, bo bai kalkul'é achteraf, bo ta mira ku e 25 no ta yega, mi ta hasié 35, hasié 30, bo ta pèrdè, bo ta pèrdè kliente. Mi no ta bisa bo ku bo no mester drech'é tampoko, pasobra bo por pèrdè, bo por gana. Pasobra tin hende ta wak ègt ku e kos aki ta karu te mende su kalidat mester ta bon. Ora ku bo buta un preis haltu tambe preferibel wak ku bo kalidat ta bon. Pero djaweps nos ta papia tambe over di e parti aki ku eigenlijk tin ora bo winstmarge tambe ta hopi altu depende unda bo ta, anto den ki branch bo ta. Mi ke laga bo san ku e parti aki awe, anto djaweps kuator atrobe nos ta sigui riba e parti di balor di benta. Kòrda bon, usa e tep ku mi a duna bo san di e kuater sortonan pa bo por hasi pa bo por hasi un onderzoek den bo empresa mes den e gastunan. Anto eri djaweps tambe bo por bin ku preguntanan over di bo gastunan. Esei ta vrijblijvend. Promé ku nos kuminsá ku e tópiko di awe mi kier a rekapitulá loke ku nos a pasa riba dje siman siman pasá no, djamars. Djamars nos a pasa riba, warda un rato asina pasobra el a bai laga mi. Kiko ta balor di kompra di produkto i servisio? Balor di kompra ta tur gastu ku wòrdu hasí pa bende un produkto òf duna un servisio. Kiko ta e komponentenan di balor di kompra? Bo ta haña bo ku kuater. Bo tin bo variabele direkte kosten, gastunan ku ta pertenesé na un produkto spesífiko, manera si bo ta duna servisio ta bo uurtarief. E ora ku bo ta usa pa duna e servisio ei ta spesífikamente pa bo duna e servisio ei. Nos tin variabele indirekte kosten ku ta gastunan ku no por wòrdu kalkulá pa un solo produkto. Esei ta kosnan ku bo ta kumpra i bo ta usa pa traha diferente produkto kuné. Nos tin tambe nos vaste direkte kosten ku ta gastunan ku ta wòrdu hasí pa traha spesífikamente un sorto di produkto. Manera e mashin ku ta produsí koriente, e gastunan di e mashin eigenlijk nan no ta gastu, pero kada bes ku bo usa e mashin su balor ta baha. Despues di un par di tempu di usa e mashin, lo bo tin ku remplasá e mashin kumpra un nobo. Entonces si bo tene kuenta ku e gastunan aki ora yega e tempu pa remplasá e mashin aki, bo tin e sèn pa por kumpra un mashin nobo, pa hasi e investering pa kumpra un mashin nobo. Bo tin tambe vaste indirekte kosten ku ta gastunan ku ta wòrdu hasí pa traha mas ku un sorto di produkto. Mira, si bo tin un kompania, un NV grandi, bo tin bo direktor, esei ta gastunan ku ta wòrdu hasí, e direktor ta manehá bo empresa, empresa. Ta mesun kos ku e salaris ku bo ta tene kuenta pa bo mes tambe ora bo tin eenmanszaak. Pasobra abo ta esun ku eigenlik ta dirigí e empresa. Si bo tin empleado òf bo no tin empleado, ta bo ta dirigí, ta bo ta bende tur produkto òf ta bo ta hasi tur servisio. Entonces e gastu aki ta un gastu vast ku e ta pertenesé na henter e baibin di e empresa. Awor aki ku nos por nos a nos a parti e gastunan, nos ta bai wak kon pa kalkulá balor di kompra. Esei nos a pasa den dje djamars kaba, pero djis pa rekapitulá, e fórmula pa kalkulá balor di kompra, ora bo nos ta tin tres manera pa kalkulá. Nos ta tin e integrale kostprijs, e ABC, ku ta activity based, anto ku kostenplaatsenmethode. Pero siman pasá nos a papia di e integrale kostprijs so, pasobra manera mi a bisa siman pasá no, sorry, mi no sa ki falta mi ku siman pasá, djamars. Manera mi a bisa djamars, e dos otronan ta mayoria be empresanan grandi ta us'el. Anto e empresanan grandi aki, mayoria di nan tin un financieel of un administrateur in dienst ku por hasi e kalkulashon aki pa nan. E formula tin dos formula pa nos por usa pa kalkulá nos balor di kompra via di e integrale kostprijs. Esaki ta e unu, bo ta usa bo totale vaste kostennan partié den bo normale hoeveelheid plus bo variabele kosten per produkt. Pero si bo no tin bo variabele kosten per produkt kaba, tin un di dos formula ku bo por usa, ku ta e totale vaste kosten partí den bo normale hoeveelheid plus bo totale variabele kosten partí den bo werkelike hoeveelheid. Esei ta loke nos a haña djamars. E otro parti ku nos ta bai haña awe ta kiko ta balor di benta di produkto i e komponentenan di balor di benta, anto kon pa kalkulá balor di benta. Laga nos kuminsá. Kiko ta balor di benta? Balor di benta ta e balor, mayoria bes nos ta usa waarde, ku un kliente mester paga pa kumpra un produkto i òf hasi uso di un servisio ku e empresa ta ofresé. Mesun kos bo por bisa tambe ku balor di benta ta un produkto i òf servisio ta e balor ku empresario ta duna su produkto i òf servisio. Kòrda bon, ta abo ta esun ku ta disidí na ki preis bo ta bende bo produkto òf bo ta duna bo servisio. Ta abo sa e balor di e produkto òf e servisio ku bo ta ofresé. Djis aki nos ta bai wak komo por buta balor na e produkto i servisio. Pa bo por yega na e balor aki tin tres komponente ku bo mester tene kuenta di kuenta kuné. P'esei nos ta bai papia over di dje awe pasobra tin mas manera ku bo por buta preis, balor di kompra, bo verkoopprijs, pero esun aki ami personalmente lo rekomendá tur hende pa hasi. Ya e ora ei bo sa tambe ku di bèrdat e preis ku mi ta bende mi produkto òf e preis ku mi ta duna mi servisio lo mi por paga mi gastunan kuné anto plus lo mi por biba kuné, lo mi por sigui drai. E tres komponentenan ta balor di kompra, e inkoopprijs, loke ku nos a haña kaba djamars, bo ganashi, ku ta bo winstmarge, anto ku belasting. Belasting ta hopi importante, mayoria di nos no ta pensa riba belasting, ta p'esei bo ta haña bo ku tin bo tin ku paga, for di bo ganashi bo ta haña bo tin paga belasting. Laga nos kuminsá na e parti ku mi ta kere ku hopi hende ta interesá den dje pasá. E parti di ganashi, bo winstmarge. E puntonan pa tene kuenta kuné ora di kalkulá ganashi ta e vraag en aanbod. Bo ta puntra bo mes e produkto òf servisio ku mi ke bin riba merkado kuné tin nesesidat di dje? Tin hende ku lo ke kumpr'el? Huntu ku esei bo tin puntra bo mes tambe kuantu hende ta ofresé e produkto òf e servisio ki kaba. Bo mester sa esaki pa bo sa tambe ki método lo bo usa pa kalkulá bo ganashi, bo winstmarge. Eksklusividat logistiek. Hopi importante tambe pa bo yega na bo preis ku tin e winstmarge den dje ta ta ami so ta ofresé servisio aki. Si ta ami so ta ofresé servisio aki, no ta ami so ta ofresé servisio aki rònt Kòrsou. Pero tin hende ta ofresé servisio aki kaminda ku ami ke bai ofresé den e bario ku ami ke bai ofresé. Si tur hende buta nan negoshi, bijvoorbeeld un negoshi ku ta hasi uña, bo buta bo negoshi ku ta hasi uña mesun kaminda ku tin dies negoshi mas ku ta hasi uña, e tin e tin komo ta bisa? E tin influensha riba bo preis. Pasobra si mi yega mi tin dies porta pa hasi uña. Si mi yega mi mira ku esaki ta sinkuenta, esei ta trinta, esun ta sesenta, shete sinku, mi ta kuminsá bai na esun di trinta promé. Pero esun di trinta por ta su winstmarge ta mas abou ku esun di shete sinku. Mi ta bisa por ta pasobra kòrda bo bo tin ku tene kuenta tambe ku e gastu ku esun di shete sinku hasi anto e gastu ku esun di trinta hasi. Loke bo tin ku tene kuenta kuné tambe ta e kalidat. Mi ta bai ofresé produkto servisio di kalidat. Mayoria be ora bo ta ofresé produkto servisio di kalidat, bo gastunan pa kumpra e produkto aki ta mas haltu ku unu ku ta usa di ménos kalidat. Den esaki tambe tin e parti tambe ku bo tin wak, bo ta wak ta ki sorto di kliente mi ta bai ofresé e produkto aki. E ora bo sa ku bo bo buta bo preis mas haltu òf bo tin ku buta bo preis mas abou, e ora bo e ta tin influensha riba bo winstmarge tambe. Konkurensi, hopi importante. Den kada un di e promé puntonan tin un tiki di konkurensia den. Pero konkurensia ta un kos ku bo tin ku wak hopi bon. Esei ta un parti tambe ku ta yuda bo den ki método bo ta usa pa bo yega na bo preis, verkoopprijs. Bo tin ku wak konkurensia den parti di vraag en aanbod. Si tin hopi aanbod kaba pa e produkto ei, di bèrdat ami lo bai haña benta pa mi produkto? E parti di eksklusiviteit ku logistik tambe tin konkurensia den. Ta ami so ta ofresé e servisio ei, ta ami so ta ofresé e servisio ei online, ta ami so ta ofresé e servisio ei na banda abou, ta ami so ta ofresé e servisio ei pariba, banda ariba. Kalidat. Tin asina tantu konkurensha ku por ta ami bin ku e produkto ei di un kalidat hopi mas haltu ku mi konkurensianan, ami lo haña tòg mi benta. Òf tin asina tantu konkurensia ku un hende ta preferá numa di kumpr'é barata, anto di mi ta keda para. Dus, ora ku bo stan ta kalkulá preis di benta, hasi onderzoek promé. Anto ora bo hasi onderzoek, hasi bo kalkulashonnan, bo por bo por kis kua método bo ta bai usa tambe. Nos tin tres método pa kalkulá balor di benta. E promé método nos ta yama cost plus. Di dos método, bo ta sigui bo konkurensha. Mi ta bai splika nan un bes aki. E di tres método, zoek naar de hoogste waarde. Ban n'e promé. Método di cost plus. Na e método di cost plus aki ta loke ku nos a papia kaba djamars i esei tambe nos ta sigui papia riba dje den e webinar di awe. Akinan bo winstmarge ta sentral. Dus, bo ta kalkulá bo balor di kompra, anto bo ta buta bo winstmarge riba dje pa bo saka bo verkoopprijs, bo balor di benta. E método aki ta ideal pa empresanan ku konosé nan gastunan. Wak, bo no mester ta in business un par di aña kaba pa bo por usa e método aki. Mayoria di nos, nos empresanan tin empresa kaba ku ta hasiendo, ta ofresiendo e mesun servisio òf ta bendiendo e mesun produkto ku nos ke bai bende. Eri nos por hasi onderzoek riba e empresanan aki. Riba internet tambe ora bo ke bende un produkto bo por haña mas o menos e preis ku lo bo tin kumpra. Tin bo ta haña mesora e preis ku bo tin kumpr'é, tin bo ta haña gemiddelde. Bo por usa esaki. Empresanan di servisio tin ku hasi un tiki mas onderzoek, paso servisio, pa bo por haña informashon di servisio, bo tin ku aserká por ta empresanan ku ta duna e mesun servisio ku abo ke bai duna, pa bo por saka informashon. Pero hopi hende no ta duna bo informashon asina asina di nan gastunan òf di nan preis. Pero Bo por gewoon acerca nan como cliente, pidi nan un oferta, un oferta vrijblijvend, bo ta haña informacion riba dje, vooral di e parti di e verkoopprijs. Voordeel di e metodo aki ta, e ta duidelijk. E ta duidelijk, bo ta mira bo winstmarge, anto e ta kostendekking. Dus, pasobra bo a kalkulá kaba bo inkoopprijs, bo balor di kompra, bo sa ku e sèn ku mi bai bende e produkto ei p'e òf e preis ku mi bai duna e servisio ei p'e tin e gastunan den dje, lo mi por paga mi gastunan. Anto bo sa kaba tambe kiko ta bo winstmarge. Kuantu sèn di ganashi lo mi bai haña? E nadeel di e cost plus ta ku e ta tuma tempu pa analisá. No ta un kos ku bo ta hasi awe anto kla. Ora bon, bo a kuminsá bo empresa awor aki, bo a buta un preis a base di informashon di otro empresanan. Awor aki, ora un ai pasa, bo tin ku hasi un kalkulashon a base di datosnan di bo empresa mes, pa bo sa ku e preis ku bo a buta tabata korekto, e ta klòp pa bo empresa mes tambe. Dus e ta tuma tempu pa analisá, anto kòrda bon, no ta eenmaal bo ta hasiel, bo tin ku sigui hasiel. Wak, inkoopprijsberekening ku verkoopprijsberekening ta berekeningnan ku bo tin ku keda hasi. Bo no por ta sinku aña despues bo ta kere bo inkoopprijs ku bo verkoopprijs ta mesun kos. Tur aña bo tin ku tene kuenta ku indexering. Tur aña bo tin ku tene kuenta ku salarisnan por subi. Foral si bo tin un HR-cyclus ku bo tin beoordeling di bo di bo trahadónan. Tur aña nan salaris ta subi, depende bo HR-cyclus. Pero esei ta otro kos. Pero ta kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné. No tuma ku awor aki m'a kalkulá mi inkoopprijs, m'a kalkulá mi verkoopprijs, anto sinku aña largu mi ta keda ku e mesun kos. Anto segun ami, pasobra m'a kalkul'é fi sinku aña pasá, awor aki kon bin mi ta mi tin pèrdida. Nèftali a bisa mi ku ta asina ki mi tin ku mi tin ku berekené tòg? M'a berekené asina, pero en ta tin rason pasobra sinku aña mi ta ta pèrdida so mi tin. Mi n'ta mira e winstmarge ku el a bisa mi pa kalkulá. Esei ta pasobra bo tin ku tene kuenta ku preisnan ta keda kambia. E di dos metodo ta e metodo di volg de concurrentie. E metodo aki m'a ripará ku ta wòrdu usá hopi pa hopi empresa. Mi ta sali fo, mi ta wak ku Jan, Piet, Elsa, tur ta bende kabei, anto nan kabeinan ku nan ta bende, nan ta bende mas o menos shen florin pa paki, awel ami ta bende di mi 95 florin pa paki, anto yori mi ta haña mas kliente pasobra di mi ta mas barata. Hopi hende ta hasi asina. Pero pa bo volg konkurensia bo tin ku wak den ki sektor bo empresa ta. Manera un supermarket, minimarket, toko, mayoria be nan ta buta e mesun preisnan. Ta mas fásil pa nan tambe, sí. Un supermarket, un minimarket no ta bai para konta eigenlijk winstmarge riba tur e produktonan ku nan ta bende. Tin ora e ta sali bo di bon, tin ora e no ta sali bo di bon. Pasobra tin ora ku den bo konkurensianan tur hende ku ta bende mesun produkto ku bo tin preisnan haltu. E ta sali bo di bon ku bo tambe buta bo preis haltu. Dikon? Paso por ta aba kumpra un tiki mas barata ku nan bo wensmarge ta mas haltu. Pero esei no ta tur be. Ta p'esei ora ku kada empresa ora ku bo ta bai kalkulá bo verkoopprijs sinta pensa bon ki método bo ta bai usa, den ki sektor bo ta, ki método lo ta mas fásil pa mi usa. Voordeel di e método aki ta e ta fásil i lihe pa implementá. Ta kana wak ki preis mi konkurensia ta buta na e produkto aki anto mi tambe ta buta e preis ei. Nadeel di e método aki ta, awor aki bo sa mes ta mira nos ta den krísis. Nos ta den tempu di krísis, hopi hende no ta kumpra hopi kos mas òf awor aki sí hendenan a kuminsá pensa pa wak unda ta bende kos mas barata. Anto si abo a bai trai di bo konkurensia pero bo gastunan ta hopi altu, lo bo no por baha bo preis no. Òf bo ta bolbe bai trai bo konkurensia, bo ta baha bo preis bo tambe, pero nan por ta a kumpr'é mas barata ku bo. Abo por hasié un par i bia, pero despues bo ta mira ku bo gastunan no ta wòrdu di dèk. Deseo riba kai den un slòm. Bo tin bai fia sèn por ta òf bo no por fia sèn, bo ta haña bo ta sera bo empresa despues. Ta p'esei wak bon ki método bo ta usa. E di tres método ta zoek naar de hoogste waarde. E método aki bo ta us'ele ora bo ta buta bo kliente sentral. Bo ta wak kiko bo kliente ta buska i kuantu e ta dispuesto pa paga p'e. E método aki, mayoria be bo ta papia e kliente asina bon te ku e ta duna bo un preis ku e ke paga pa bo produkto òf bo servisio. Abo no a duna bo verkoopprijs. E a duna bo un preis. Anto fe ora e kliente duna bo e preis ei ta paso e por pag'el. Si ami ta tin pensá di bend'el un preis mas abou, no, mi ta bend'é por ta, mi ta pa bai bend'é 50 florin, e kliente bisa mi por paga shen florin p'e. Mi ta bis'é, no, mi no sa kiko mi ta lag'é 95 pa bo. E kliente ta pensa, oh bon, maña 5 florin mas abou mi ta keda ku 5 florin. Loga abo a gana 45 florin riba e 50 tin bo wens marge tambe kaba den. Pero e método aki bo no por us'é den hopi empresa. E método aki ta ideal pa empresanan ku ta den sektor di benta di kas òf markanan karu i eksklusivo, ne Louis Vuitton, you name it. Ora ku bo ta bai, ora ku bo ta buta kas na benta, bo ta buta e preis di mas haltu ku lo bo bende e kas aki. Si un kliente ke kumpra e kas ei na e preis ei meegenomen. Pero tin kliente tambe ta bin ku nan ke bafi dje preis. Pero kòrda bon aba but'é kaba na e preis di mas haltu, ke men di bo tin espasio pa bah'é un tiki. To hopi be bo lo bo no bah'é hopi fo'i dje preis di mas haltu ei. Markanan karu i eksklusivo. Mayoria be markanan karu ku eksklusivo ei no ta buta ni kòrting. Bo ta kumpr'é e preis ei òf bo ta kumpr'é e preis ei. Paso nan tin nan tin, como ta yam'é, goodwill. Goodwill ta gewoon un balor ku djis e nomber tin. Ta p'esei nan por buta nan prijs halto asina. Voordeel di e metodo aki ta ku mayoria be un cliente mira un prijs halto E ta hinka den su kabes e preis ta altu, e kalidat tambe lo mester ta altu. Asina i hopi hende ta pensa, paso e preis ta altu, e kalidat ta altu. Anto no ta tur be ta mesun kos. Pero si abo ta bai usa preis haltu, wak pa bo kalidat tambe ta haltu. Dikon? Paso ta un hende mester cumprele e no a gustele, ta yo bo empresa. Paso e ta pa cana papia asina malo di bo producto cu bo servicio te cu hende ta kere. Hende no ta bin pa nan mes pa wak cu ta sini. Nan ta bay tras di e cliente cu ta tin experiencia caba cu bo. Manera m'a bisa wor i tambe voordeel di dje ta ku bo por ofresé e prijs di mas haltu posibel, paso abo no ta duna e prijs. Bo ta laga e kliente bisa bo kuantu ke paga. Nadeel di e método aki ta ku hopi be no ta hopi kos bo ta bende pa luna. Bo no ta bende hopi kas pa luna. Lo bo tin ménos kliente ku ta kumpra kas pa luna. Ta p'esei tambe tòg bo ta haña hende ta usa e método aki pasobra e wensmarge ta asina haltu ku mi por repartié den e lunanan ku mi no a bende un kas. Hopi be ora bo yeg drenta den pakusnan di marka tambe bo n ta haña yená ku hopi paña. Ta un par di paña tin na preisnan haltu pasobra mi wensmarge ta haltu anto mi kòstenan tambe mi por paga tur tur mi kòstenan anto ami tambe por biba bon for dje wensmarge pasobra e ta haltu. Dus nos tin tres método ku bo por kis for di dje pa bo ta preis pa bo produkto òf servisio. Kòrda bon ta bo tin ku analisá e sektor ku bo ta den. Ta bo tin ku sinta pensa kiko mi ke pa mi empresa, kiko mi ke logra ku mi empresa. Ami no por bisa bo awor aki kua método abo tin ku usa. Abo tin ku sinta pensa bon kua método bo ke usa. M'a duna bo si kua sektor òf kua empresa ta usa e métodonan aki mas tantu. Awor ku nos a pasa riba e tres métodonan, laga nos bai kuminsá na e parti di ganashi. Laga nos definí kiko ta ganashi. Bo por kalkulá ganashi den dos manera, bo ta buta un montante fiho òf bo ta kalkul'é riba persentahe. Mayoria be nos ta buta persentahe, no ta buta un un montante fiho. So hopi di nos tambe ta ofresé mas ku un servisio òf mas ku un produkto, anto riba kada un lo bo tin ku buta e ora i bai kalkulá buta e montante. Siendo si bo buta un persentahe, esei ta fásil pa bo kalkul'é pasobra riba kada servisio, riba kada produkto mi ke 30%. Mi winstmarge mester ta 30%. E parti di persentahe nos por kalkul'é dos manera. Un persentahe riba balor di kompra anto tin persentahe riba balor di benta. Laga mi bai splika bosan e parti di persentahe riba balor di kompra, kaba nos ta pasa riba esun di balor di benta. E balor di kompra, bo tin un produkto bo ta bende shen florin. Òf bo a kumpr'é shen florin, sòri. Bo a kumpr'é shen florin, bo winstmarge ta 30%, bo balor di benta ta shen 30%. Esaki ta sin belasting aden. Despues bo ta buta sea ta 6%, 7% òf ta 9% riba dje, anto esei ta bira bo totale balor di kompra. E nadeel di esaki ta ku mi ke hasi di bon pa trèk mas kliente mi ke buta kòrting. Mi ta buta 30% di kòrting. E 30% di kòrting ta riba e 130 florin. Si bo kalkul'é e ta sali 91 florin. Manera mi tin aki nan 130 mal e 70%. Para bon e 130 ta 100%, mi ta kita 30% for e dje di kòrting, ta 70% e kliente mester paga. Esei ta sali 91 florin. Kemey e no ta ni yega pa bo kubri bo gastunan. Laga nos ban kompar'é si bo konta e winstmarge riba bo balor di benta. Bo balor di kompra ta shen florin atrobe. Bo ganashi, bo winstmarge ta 30%. Esei ke mendi ku bo balor di kompra eigenlik ta 70% di bo balor di benta. Dikon mi ta bisa ta 70%? Paso 100% ta bo balor di benta. E shen florin ta 70% paso e prijs 100% ta e prijs ku bo ta bendele. E total prijs ku tin bo balor di kompra plus bo winstmarge den dje ta 100%. Dus si bo partiele den e parti di winstmarge ku balor di kompra, balor di kompra ta 70%, winstmarge ta 30%. Dus e produkto ku bo ta bende aki ta bira 142,90. Esei ta su prijs, sin omzetbelasting. Ban bisa mi ke duna 30% di korting. Mi ta kue 30% di korting riba e 142,90. Dus mi ta kue e 142,90 kita 30%, e ta sali shen florin ku tres sènt. Bo a dèk bo kòstenan sikiera einanan. Bo no haña ganashi pero bo a dèk bo kòstenan si. Na mi splika e dosnan aki atrobe pa bo sa por komprondé e diferensha den nan dos. Ora bo kue winstmarge riba balor di kompra, bo no a tene kuenta fei promé ku por ta lo mi bai duna kòrting. Ba kue sè ku m'a kumpr'é la kosta mi shen florin, mi winstmarge ta 30%, mi ta kont'é riba e shen florin, mi ta bend'é shen 30. Kòrda bon e ora ei, e winstmarge ku bo a buta di 30 florin ei, si un kos mester pasa, si bo buta kòrting òf kiko ta pasa, tur e gastunan ku ta bin aserka, eigenlijk un kòrting ta un pèrdida pa bo, ta un gastu pa bo. Pasobra bo a kita fo'i bo ganashi. Tur ta kita fo'i dje 30 florin. Ta p'esei den e kaso aki, e sèn no ta yega ni pa paga bo gastunan di shen florin. E ta sali bo nèt kòrtiku. Den e kaso ku bo kue pèrsentahe riba balor di benta, bo ta tene kuenta ku bo winstmarge ta riba bo balor di benta. Dus, bo balor di benta ta ba ta un tiki mas abou bo balor di benta no bo balor di kompra eigenlijk bo a kalkul'é ori den un parti di bo balor di benta. Manera ta tin e komponentenan ku nos a wak promé ku tabata balor di kompra ku winstmarge anto ku belasting. Bes aki nos a papia over di e belasting tambe. E tresnan ei bo tin ku konta komo 100% ta bira bo balor di kompra. E tresnan ei huntu ku bo konta nan, si esun ta 50, esun ta 20, esun ta 30, nan tres huntu ta bira 100%. Ta p'esei ora ku bin kòrten, ora ku bin kualke kos ku bo tin ku kita fo'i dje preis, e ora e ta kita fo'i di un di esunnan kaba, e ta kita fo'i bo, eindelijk e ta kita fo'i bo winstmarge, pasobra for di bo kostprijs e no por kita, dikon? Pasobra base gastunan ei kaba bo tin ku paga nan, òf bo a paga nan kaba. For di belasting tampoco e por kita pasobra belasting ta di bo. Corda bon, belasting no ta di bo. Belasting ta di gobierno, bo tin cu paga, e ta un deber cu nos tur tin. Esey ta e verschil entre e dos metodonan aki pa calcula bo winstmarge. Ami ta recomenda calcule riba balor di benta. Nos ta mester mira kaba pakiko. Awaki nos ta bai na e di tres komponente, ku ta e belasting. Hopi be nos no ta tene kuenta ku e winstbelasting. Esaki no ta pa eenmanszaak. Pa eenmanszaak e ta mas difísil pa bo konta e parti di inkomstenbelasting. Dikon? Pasobra inkomstenbelasting mas tantu bo gana, mas tantu bo tin paga na belasting. P'esei ta un parti bo por kalkul'é si, pero e ta bira un tiki mas largu pa mi por splika. Pero tene kuenta ku esei tambe. Pasobra E belastingnan ei bo tin ku paga nan despues, anto ta for di bo ganashi bo tin ku saka sèn paga nan. Belasting ta di gobièrnu. Sí, mi a bisa kaba, mi ta keda ripitié kada bes. Belasting ta di gobièrnu. No ta pasobra bo a kai kòrtiku, bo a kai pèrtá, bo ta kue sèn di belasting ei usa pa bo empresa. No hasiel. Pagele dikon un e ta bon pa nos tur pasobra gobierno tin sen pa drecha nos kayanan pa hasi tur e kosnan ke tin ku hasi eigenlijk ei anto no bai bisa mi wak no wak ku e gobierno no ta traha no wak ku abo tin deber di duna pa por yuda pa nos tur bai dilanti. Anto si bo no paga bo belasting, ora gobierno tin mester i sèn, e ta bai wak tur e debenan di belasting ke tin, anto e ta manda kobra bo. Anto a taba awor ku asina un bulk ku ta subi hopi sèn huntu, anto awor bo tin bai pag'é den 18 luna. Si bo no pag'é den diesocho luna, si ta mas luna ta bin interes riba dje. An, anto bo ta haña bo but tambe. Anto e but tambe ta keda subi. Dus al final baña bo ku mas gastu tòg pa paga na belasting. Kalkulá bo belasting te na final, ora bo kaba ku bo kostprijs ku bo winstmarge. Anto algu hopi importante ku nos no ta tene kuenta kuné ora nos ta kalkulá nos verkoopprijs. Kalkulá bo balor di benta inklusiv bo winstbelasting. Dikon mi ta bisa asina aki? Pasobra ora ku bo tin e ganashi ei, e ganashi ta ganashi bruto. Bo tin ku bai kita sèn pa paga winstbelasting. Dus e ganashi ku bo haña eigenlijk ainda bo tin paga winstbelasting fi dje kaminda ni esei ta kompletamente di bo tampoko. Pero si bo tene kuenta ku ne kaba den e den bo verkoopprijs, bo sa ku e winstmarge ku bo tin eigenlijk ta di bo. Pasobra bo a laga bo kliente paga tur kos pa bo. E winstbelasting percentage ku tin awor aki bálido ta 22%. Dus ora ku bo kalkulá kaba bo baña segun bo bo ganashi ta shen florin, ora bo yega na final logá bo ganashi un ta shen florin. Pasobra ainda mas 22% di e shen florin ei ta pa belasting. Laga mi bai hasi un voorbeeld ku bosnan pa mustra bosan ta kon. 22% di bo winstmarge ta bai pa paga belasting. Tòg? Bo winstmarge ta 30% riba balor di benta. Nos ta hasi balor di benta, nos ta hasi balor di kompra. Esaki ta balor di kompra. Mi tin un fout den dje para un rato. Sí. O winstmarge, ora bon ta tin dos manera pa nos kalkulá e winstmarge. 30% riba balor di kompra, 30% riba balor di benta. Den kaso aki ta 30%, den kaso aki e 30% ta 100%. Dikon mi ta hasi e 30% 100%? Pasobra nos ta papiando awor aki te na final ku base ganashi ainda mas bo tin ku bai paga e 22%. Dus nos ta kita tur gasto afó keda ku e ganashi so. Nos a kòrda den e e berekening ku nos hasi promé ku ta e winstmarge riba balor di kompra, na mi bai bèk. Aki nan. Nos a sak'é 142,90. E 42,90 ta e winstmarge na montante. Dus e 42,90 nos ta hasi 100%. Pasobra nos ta papiando di e parti di ganashi so. Dus e ora nos tin ku e 22% di e 42,90 nos tin ku paga na winstbelasting, ku ta 9,44. Dus bo werkelijke winst no tabata 42,90. Bo werkelijke winst ta 42,90 kita e winstbelasting di 9,44 ku ta sali 33,46. Esaki ta ora ku bo no tene kuenta ku e parti di winstbelasting den bo verkoopprijs. Dus akinanan e ta bon bon. Laga nos bai wak e parti e ori kaminda ku nos ta tene kuenta ku e winstbelasting den nos verkoopprijs. Mesun kos. Winstbelasting ta 22%. Bo winstmarge ta 30% riba balor di benta. E 30% den e kaso aki ta 78%. Dikon 78%? Paso ainda den bo ganashi bo no a tene kuenta ku e 22% di bo winstbelasting. Ta p'esei mi tin te riba butá tambe balor di benta inklusief winstbelasting. Wendy, E verkoopprijs al final ku e kliente ta bai paga ta inklusief bo winstbelasting. Si bo ke sa fei trempan bèrdat ku ta e sèn ku m'a buta pa e pèrsentahe ku m'a buta pa winst pa winstmarge aki t'esei lo mi keda kuné bèrdat pa mi mes den mi empresa. Dus, den e kaso aki nos ta kita 100% pasobra e 100% ta inklusief winstbelasting, dus e parti ku nos a konta pa winstmarge so ta 78%. Pa nos bai konta kuantu eigenlik e winstmarge mester ta inklusief winstbelasting, Nos tin ku konta ku 42,90 ta 78%, nos tin ku saka 100% ku ta 55 florin. Anto si bo kont'el e bèk, e 55 florin aki, si bo kita e 22% fi dje, ta e 42,90. Benny, den e kaso aki sí, di bèrdat bo a keda ku 42 nobenta pa bo wèrkelike winst. Esaki tambe laga nos bolbe bai bèk atrobe. E berekening aki ta ora ku bo tin un verkoopprijs ku bo no ta tene kuenta ku e winstbelasting. Ku bo a buta bo verkoopprijs basá riba balor di kompra i bo winstmarge so. Dus ba kue bo inkoopprijs, ba kalkulá bo winstmarge riba balor di benta, ba konta nan dos huntu, a sali 142,90. Bo no a tene kuenta ku e winstbelasting. Segun bo, 42,90 paso kora bon ba kumpra e produkto pa shen florin. Segun bo, 42,90 mester ta di mi. So te wens di mi ta bai haña. Esei no ta korekto. Paso kòrda bon tin winstbelasting. Kòrda semper tene kuenta ku belasting. Dus den e kaso aki, bo wèrkelijke winst ta 33,46. Si bo tene kuenta ku winstbelasting fi kuminsamentu, e ora si e 42,90 ta bo werkelike winst. Pasobra bo a tene kuenta kaba ku e 42,90 ei eigenlik ta 78% so. Paso tin 22% mas ku mester bai. pa belasting. Ta p'esei al final lo bo bende e produkto 155. E 155 ta bo inkoopprijs plus bo winst aden plus bo belasting di winstbelasting. Ta p'esei hopi be na final nos ta bisa, dikon eigenlijk mi no a keda ku sèn? Òf dikon mi a keda ku tiki sèn asina sin mi a kalkulá fi kuminsamentu ku eigenlijk lo mi bai keda ku hopi sèn, anto mi tin sèn pa investera òf mi tin sèn ku mi a lanta negoshi pasobra mi ke haña hopi sèn, mi ke biaha, mi ke mi ke stòrna, mi ke kumpra kos, anto tòg e sèn no a yega mi. Paso fo'i kuminsamentu nos ta no ta tene kuenta ku belasting. Ta p'esei nos ta haña nos ku problema tambe hopi be ku belasting. Pasobra tòg mi no ke paga belasting pasobra mi ta tin mester tòg dje 30 florin ei. Si bo a tene kuenta ku n'e fi kuminsamentu e 30 florin ei bo mester a pag'é anto e sèn ku a sobra ei mester ta e sèn ku bo a kalkulá fi kuminsamentu ku lo bai yega bo. Wak, e parti di inkoopprijs ku verkoopprijs ku ganashi, winstmarge ku tur esei, e ta hopi importante tambe fi kuminsamentu pa bo hasiele, pa bo sa ku di bèrdat mi ke sigui ku e empresa aki. Dependé ta kiko bo meta ta. Kiko bo meta ta pa ku e empresa. Si mi meta ta ku ta sèn mi ke gana, esei no ta nada malu. Bo lanta un negoshi pasobra ta sèn mi ke tra. Esei no tin nada malu ku no. Pero kalkulá fei trempan ku di bèrdat mi por traha sèn ku e negoshi aki. Kòrda bon kuantu komponente tin pa tene kuenta kuné. Tin e métodonan tambe, anto e puntonan tambe ku bo mester tene kuenta kuné. No ta pasobra Mi bisiña tin un webshop online ta bende hopi paña, esei ke mende ku mi tambe habri un webshop mi ta bai bende hopi paña. Bo tin ku tene kuenta ku hopi kos, pasobra no ta outomátikamente e pañanan ta bende. Por ta bo bisiña ta duna servisio di delivery. Abo ke duna servisio di delivery si, pero kobrando sinku florin, dies florin. Òf bo ta deliver te na banda riba, bo no deliver te na banda abou, pero bo bisiña si ta asi. Tur eseinan bo tin ku tene kuenta kuné ora bo ta kalkulá bo verkoopprijs, anto tambe ora bo ta kalkulá òf ora bo tin e idea di lanta un empresa. Pa e parti di belasting nos no tin winstbelasting so. Nos tin omzetbelasting tambe. Manera mi a bisa mesun kos ku winstbelasting, belasting ta di gobièrnu. Ora bo kalkulá bo verkoopprijs, den e kaso aki bo balor di benta, bo verkoopprijs ta eksklusif omzetbelasting. Dikon? Omzetbelasting ta loke e kliente ta paga, no ta loke abo ta paga. Abo ta djis e middenpersoon. Abo ta tuma, bo tin ku duna. Esei ta omzetbelasting. Winstbelasting si ta un gastu pa bo. Dikon? Pasobra gobièrnu ta permití bo hasi negoshi, anto for di hasi e negoshi ku bo ta traha masha duru, ku tur eseinan, bo por taña ta eerlijk, bo no por taña ta eerlijk, bo tin ku paga gobièrnu un parti fo'i dje. Pasobra el a permití bo pa hasi negoshi. Pero belasting ta asina. Ta p'esei e parti di winstbelasting ta gastu pa bo. E omzetbelasting, ora ku bo kalkulá tur bo kosnan sea ku kòrting òf sin kòrting, ku bo winstbelasting tambe den, e ora bo ta buta bo omzetbelasting riba dje. Dus bo omzetbelasting bo ta kalkul'é despues di bo winstbelasting. Pasobra bo winstbelasting, e balor di benta ta inklusief bo winstbelasting. Anto omzetbelasting, balor di benta ta eksklusief omzetbelasting. Dus, si bo bende bo produkto 155 florin, ainda mas bo tin buta 6%, 7% òf 9% di belasting, omzetbelasting riba dje. Tin mas belasting ku empresanan tin ku paga, manera un empresa ku ta hür kas, si e tin ku paga onroerendzaakbelasting, tur eseinan, tambe bo tin ku tene kuenta kuné den e preis ku bo ta hür e kas. Si bo no ke saka for di bo ganashi pa paga e belasting ei. Esei tambe bo tin ku tene kuenta kuné. Mesun kos ku e parti di inkomstenbelasting tambe, si bo por kalkulá fei trempan na final di aña kuantu porshento mi tin paga na inkomstenbelasting, hopi di nos tambe kòrda tin e sosiale lastennan tambe, he. Bo tin ku paga AOV, AVBZ, ZVOV, tur eseinan. Buska pa bo sa ta kuantu persentahe ta. Paso ora bo tin bo ganashi na final, mas ganashi bo tin, un total dje ganashi tin ku bai pa bo paga belasting. Anto hendenan ku tin eenmanszaak, no, ta ora bo yena bo inkomstenaangifte, inkomstenbelastingaangifte, ta achteraf gobièrnu ta manda e aangifte, e aanmaning pa kobra bo. Si bo no a tene kuenta kuné den bo preis, al final e ta hopi altu pa bo paga. Pasobra mas tantu ganashi bo tin, mas tantu pasobra e sociale lastennan ta un persentahe di bo ganashi. Anto si mi por bisa bo awor aki, bo por paga asta un 34% di bo ganashi na belasting. Dus esei tambe bo tin ku tene kuenta kuné. Promé ku nos bai na e preguntanan, si bosan tin pregunta, mi ke duna bosan sinku manera pa subi bo ganashi. Dependé kiko ta meta di bo empresa, bo por kuminsá bende bo produktonan online. Sea bo ta kuminsá bende nan online so, pasobra bo no tin e gastu di hür e lokal, mayoria be ora bo no tin gastu di empleado tampoko, pero bo por hasi un kombinashon tambe. Ora bo bende bo produktonan online, bo tin un un database di kliente hopi mas grandi. Pasobra no ta e klientenan ba misa bo pa kusta den Punda, no ta e klientenan ku ta bai Punda so ta mira bo produktonan, pero esunnan ku ta subi internet tambe ta mira. Dus bo por hasi un kombinashon di dje òf dependé si bo ke sigui bende fisik na Punda tambe por. Bo por bai kompleto online tambe. So mayoria bennan ku ta bai Punda i ta subi online tambe. Un kos mas, evitá di tin di mas produkto den voorraad. Bo ta bende, na mi duna un otro voorbeeld for di paña, bo ta hasi huña, bo a kumpra masha tantu rushi ros mes. Kuantu bo ta usa e rushi ros ei te pa bo bisa ku e ta bai kaba? Hasi bo onderzoek, kumpra, anto wak kuantu e ta dura, asina i bo sa ku despues di dos luna mi tin ku bolbe kumpra unu pasobra despues di tres luna esun a kaba. Si bo tin hopi bo ta por ta bo no a us'el, e ta para seka, ta tira bo a tira afó pero bo gastunan si a keda mesun haltu. Plania adelantá pa kada temporada. Nos na Kòrsou hopi be nos no tin e temporada di winter ku lènte, pero nos tin e temporada si ku fakansi, skol, tur eseinan. Bo sa ku temporada di skol. E muchanan ta kumpra òf e mayornan to ta kumpra hopi schrift, potlood, pen. Bo sa ku e otro lunanan no ta kumpra hopi ora i no bestel hopi den otro lunanan. Kumpra mas tantu pa ora skol ta bai habri. Pasobra bo sa ku nan ta bende. Tin hende e vrag na e produktonan ei ta mas haltu. December hende ta kumpra paña hopi, awoki ku por ta e crisis no dje tantu ei, pero december, januari, februari hendenan ta kumpra paña hopi. Eri bestel mas paña pa e temporada ei. No bestel fi juli vakansi hopi hende ta bai afó nan ta kumpra paña na Merka òf na Hulanda anto ba keda para ku bo pañanan te ku ke yega december e pañanan a bai fi moda. Ata bo tin bende nan pa un preis mas abou, bo wensmarge ta mas abou e ora ei. Purba baha bo gastunan di empresa. Si bo mes por ta den bo empresa pa bende òf pa duna un servisio, hasié. E ora bo ta paga ménos sèn na salaris òf na un derde. Si bo mes por kore himba e produkto ei, hasiel. Pasobra bo tin e gastu di gasolin pero bo no tin e gasto ku bo ta paga un hende pa hasié. Gasto ku bo ta paga un hende pa hasié ta hopi mas altu ku e gasto di gasolin. No sinta na kas. Trapa bo empresa. Buta metanan ku bo ke yega pa bo empresa. Trapa bo empresa pasobra ta dibe ta. Niun hende no ta traha mas mihó pa bo empresa ku no ta bo mes. E lastu ku mi ke laga bo san kuné ta subi bo transactiewaarde, e omloopsnelheid di bo produkto. Ke meni kon lihé bo produkto ta bende, kon lihé kada bes bo tin duna e servisio aki. Mi no ke meni ku bo san bai chit sino no bende un hende un airco ku tin algu dañá den dje ku djis aki e tin ku bolbe bèlbo pa òf tin tiki tin tiki gas den dje ku djis aki e tin ku bèlbo pa bin yena gas. No, mi no ke mende esei. E parti aki tin di aber tambe ku e parti di tin mas produkto den voorraad anto ku e parti di seizoen. Abo tin bo empresa, bo sa ki sort di empresa bo tin? Dus bo sa ki produkto bo tin ku kumpra ki ora, bo sa kua servisio nan ta pidi mas tantu ki ora. Ne si bo ta make up, December, karnaval ta masha tantu ku lo bo make up. An, ora ku na fin di aña eskolar tambe. Eri bo sa ku bo tin ku kumpra un par di produkto di make-up tambe mas tantu e temporada ei. Anto traha riba bo marketing. Sali eifonan bende bo mes. Buska pa bo tin algu eksklusivo ku ta abo ta duna. Por ta bo ta bon den papia hende pa kumpra. Of tin hende tambe gewoon nan ke bin tuma e servisio ei nan tin mester yu hende pa skucha. Bo por hinka e parti ei tambe den bo marketing. E ta algu otro VOP no ta duna mane hende ku ta duna masashi. Tin ora hende ke ta trankil paña su masashi pero tin ora hende ta bai masashi tambe paso e ke un hende papia lif kuné of e ke un hende pa skuch'é. Purba buta un tiki djesei tambe den bo marketing. Maske nos a bai un tiki for di inkoopprijs ku verkoopprijs, sí, pero mi ke duna bosnan e tepnan aki pa nos tur por bai dilanti. Ora nos empresa bai dilanti, Kòrsou tambe ta bai dilanti. Dikon Kòrsou ta bai dilanti? Pasobra nos tur ta paga nos belastingnan. Te aki mi kier laga bosan ku e informashonnan di awe. Si bosan tin pregunta, bosan por hasié libremente.